Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Шупашкарта ҫулсерен Кӗр парни ярмӑркка иртет. Кӑҫал вӑл юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗчченех пырать. Ҫак тапхӑрта ҫӗр ӗҫченӗсем хӑйсен таварне хулари ятарлӑ вырӑнсенче тӳрремӗнех сутаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансен паха ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа туянма май пур. Кӗр парни ярмӑркка Шупашкарти 4 лапамра иртет. Вӗсем хулан кашни районӗнче вырнаҫнӑ. Николаевский, Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ, Ҫурҫӗр суту-илӳ комплексӗсенче дар пӗрлешӳре халӑх татӑлмасть. Ярмӑрккӑна Вӑрнар, Элӗк, Канаш, Йӗпреҫ, Шупашкар, Муркаш, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Комсомольски районӗсенчи ҫӗрпе ӗҫлекен предприяти организацисем, фермерсем хӑйсен таварне илсе килнӗ. 2 кунта 11 тонна ҫӗрулми, 8 тонна пахча ҫимӗҫ сутма ӗлкӗрнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра килограмне вӑтамран 10-11 тенкӗпе туянма пулать. Пӗлтӗр уншӑн кӗр парни вӑхӑтӗнче 13 тенкӗ панӑ. Мероприятин тӗп тӗллевӗ республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен таварне сутма пулӑшасси, хулара пурӑнакансене паха апат-ҫимӗҫпе, йӳнӗ хакпа тивӗҫтересси, лартмалли якмалли вӑрлӑха улӑштарас текенсем те кунта хӑйсене кирлине тупма пултараҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, кӗр парни ярмӑркка юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗчченех пырать. Сусӑрсемпе ватӑ ҫынсене унта туяннӑ ҫимӗҫсене тӳлевсӗрех килне леҫсе пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.